Déwa Ratu Agung. Duaning katah ganteg para déwatané ring tanah Nusa Dawa, awinan sida raris para buta budi kala kali sida raris nguyuh punika tangkil ring para déwatané saha raris. Wih, ngucap wateking para buta budiné mangkin. Ratu napi wénten karya? Sané mangkin. Daweg, daweg. Ratu, Ratu, Ratu Paduka Betara, mawinan Ratu Paduka Betara nawin anaké makadi titiang. Napi, napi, napi wénten suaca karya? Tiang Betara Tung Déwa Ratu sampun wénten kadi atur wateking para buta budi kala kaliné raris mangkin. Para déwatané mangkin mawetana raris kadi anggan Ida. Ané ada jlema pangkal. Duh, wateking buta budi kala kali sedaya. Nah, sawiréhné ada né mai di tanah Nusa Dawa. Ada jelema sané langgah-langgana cangkah tumangkahnya teka mai. Iya, ngalagalan alasing nutin unduk. Tur maning jelemané teka mai uli dura, dura désa teka mai ngalgal alas sejenis, lantas sing anut né madan unduk, sing anut né madan sikut. Duh sing maduluran yadnya. Tur maning dikalaning jelemané adané mai ngusak-asik ngalgal alasé dini di tanah Nusa Dawa saling ké bakal ngaturang yadnya kadi rasa asebit danang sari nituh sing sida maturan tur tengawinan langgah-langgahna sang jelemané teka mai ngalgal alasé dini di tanah Nusa Dawa. Lawudan kadahane jani. Oh, ada para buta budi kala lautan, lautan, lautan. Dadah jani jelemané ané ngusak-asik alasé dini di tanah Nusa Dawa. Buta budi raris ngucap. Raris né mangkin wateking para buta budi kala kali ngwetenang atur. Amalagan iyang iki. Nggih, Mitang lugra Ratu watek para déwatané. Wah, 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 mula gelah gegaéné. Ada jelema langgah-langgahna bangung jani mragatang jelema. Nada jelema tanpa yadnya. Nah, mula to wenang wong bakal nadah ada jelema ané sing taén mayadnya. Sing taén nglaksanayang yadnya wenang to pinadah déning Hyang Kala. Wong mula ngelah geginan bakal nadah jelema ané sing taén mayadnya. Puput matur sapunika. Inggih, puput watek para buta buti kala kali matur kadi punika ring para déwatané. Aji wage geni guncarang. Ih, Déwa Ratu raris né mangkin watek buta buti kala kali nguncarang japa mantra aji wage né mangkin kuncarang. Sisian resi ngutami sing raris padang. Duh Déwa Ratu Agung, duaning pampun kuncar aji wage kingawinan. Ara sisian Ida anak lingsir sané ngemasin Déwa Ratu wénten ing utah mising. Wénten sané sengkala tur maning ngemasin. Aduh, sisian Ida anak.